Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efisiena da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál kada loron ita sempre realiza. Ho nune'e ohin loron ita hamutuk fali ho editór jornál, Señór Godino Barros. Loron di'ak, Señór. Loron di'ak. Di'ak. Loron di'ak ba haree-na'in sira. Di'ak. Iha programa editoriál, i no mós iha konteúdu editoriál ba publikasaun jornál STL nian, tanba sá mak ohin loron redasaun STL deside ho nia títulu, loron 100 José Ramos Horta hanesan Prezidente Repúblika. Sin, editoriál ohin nian atu fó hanoin ba ita-nia, lembra ba ita-nia komunidade tomak kona-ba mandatu ita-nia Prezidente Repúblika José Ramos Horta ne'ebé ohin, ne'ebé maka asume nia krafas prezidente ba loron 100 ona. Ne'e ita hanoin katak durante loron 100 prezidente asume nia knaar, komesa hala'o ona nia knaar, iha ne'ebé atu mensiona kona-ba knaar Prezidente Repúblika nian hanesan ne'ebé mak garante ona ita-nia Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ne'ebé mak katak hanesan garantia ba funsionamentu, símbolu no mós garantia ba funsionamentu nasionál, unidade Estadu ninian, instituisaun demokrátiku no funsionamentu regulár sira. Prezidente Repúblika maka Komandante Supremu FALINTIL F-FDTL. Iha ne'e mós atu mensiona mós katak iha ita-nia sistema semi-prezidensiál, ne'e define ona katak Prezidente Repúblika ne'e hanesan xefe Estadu, la'ós hanesan xefe governu, nia la halo ba dezenvolvimentu, la halo programa ba dezenvolvimentu, maibé nia hanesan, nia atu garante funsionamentu instituisaun Estadu sira atu funsiona ho di'ak. Iha ne'e atu katak, de'it mensiona katak prezidente hanesan símbolu unidade nasionál, la'ós órgaun ezekutivu, hanesan mós prezidente hanesan mós nia inisiativa halo programa sira ba atividade seluk, i asuntu ne'e la apodera kompeténsia hosi órgaun Estadu sira seluk nian. Tanba ita hanesan ita semi-prezidensiál, iha órgaun soberanu ne'e haat, ida-idak halo ne'e, mezmu iha órgaun haat ida-idak, sira ida-idak halo nia knaar, maibé iha interdependénsia ba malu. Iha mós ne'e mensiona kona-ba valores fraternidade umana, ne'ebé mak hanesan ita Timor-Leste opta ona, ita Timor-Leste opta mós valór ida-ne'e, atu oinsá iha ita-nia instituisaun Estadu sira-ne'e bele mós opta ba iha valores fraternidade umana ida-ne'e, ho nune'e ita hotu bele kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál ne'ebé ita komesa ona iha tinan 20 liubá. Iha ita-nia editoriál ida mós bolu mós ba ita-nia instituisaun Estadu sira katak tempu ona ita atu artikula loloos valores sira hanesan fraternidade umana, ida-ne'e para ita hotu, para iha instituisaun, atu hametin instituisaun Estadu sira-ne'e, i mós relasaun instituisionál sira-ne'e, hodi hametin hasai povu hosi dezinformasaun, malinformasaun, demokrasia hanesan katak hanesan instrumentu ida, hodi objetivu atu hametin Estadu Direitu Demokrátiku, hodi fó kontinuidade ba iha dezenvolvimentu integradu no sustentável. Ida-ne'e maka ita-nia editoriál ba ohin loron ne'e. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál, konteúdu editoriál ne'ebé maka importante loos iha publikasaun jornál STL ba edisaun ohin loron nian. Ho nune'e ita kontinua fali ho informasaun sira seluk ne'ebé maka ohin STL publika iha loron segunda, loron 19 fulan Setembru tinan ida-ne'e nian. Hanesan baibain, jornál STL publika to'o iha pájina 12. I no mós konteúdu ne'ebé maka importante mós hanesan headline ba iha pájina dahuluk nian maka kabu submarinu solusiona internet lentu. Tanba sá mak ohin loron redasaun deside títulu ida-ne'e maka sai hanesan headline ba iha publikasaun? Sin, liuhusi reuniaun Konsellu Redasaun deside atu foti ida-ne'e hanesan kabu submarinu atu solusiona ba internet lentu. Ita hanesan ita hatene katak problema liña internet iha Timor, iha ita-nia rai problema boot. Ita ona iha kompañia telekomunikasaun tolu ne'ebé saida, oferese liña internet ba iha ita, maibé ita kontinua iha hasoru problema ne'e, ne'e mak públiku oras ne'e hein hela oinsá ita iha kabu submarinu ida para hodi fó solusaun ba iha problema liuliu iha liña internet ne'ebé ita-nia komunidade iha territóriu hasoru. Ne'e deklarasaun ida mai husi ita-nia deputadu iha Parlamentu Nasionál katak atu rezolve problema ne'ebé maka hanesan deputadu sira bolu ona kompañia sira, liuliu kompañia tolu hanesan Timor Telecom, Telkomcel, no mós Telemor, ba atu bele rona sira-nia hanoin kona-ba problema ne'ebé povu hasoru liuliu ba iha liña internet nian. Husi deklarasaun husi kompañia sira-nian fó ba deputadu sira katak ita-nia problema katak ita kompañia tolu ne'e hasoru problema hanesan. Liuliu tanba ita iha ne'e barak liu uza ba telemóvel, hotu-hotu asesu ba iha internet, ida-ne'e mak fó todan ba iha liña internet nian para atu asesu ba iha no, ida-ne'e maka katak se ita atu rezolve, maka ita tenke iha kabu atu fiber optic ne'e tenke iha. Ne'e maka oras ne'e ita-nia governu tenta hela, halo hela esforsu para atu lori liña saida, fiber optic ne'e mai iha Timor para atu bele fó solusaun ba iha liña internet iha ita-nia rai laran. Ida-ne'e mak ita foti. Tanba ne'e problema ida ne'ebé ita nasaun hasoru. Ita problema orsida ita komunidade kuandu ne'e tenke fó sala ba iha ita-nia kompañia telekomunikasaun sira, maibé ita la hatene katak ita la'ós ita mesak mak uza, mesak Timor ne'e kuaze hotu-hotu asesu ba iha liña internet, ida-ne'e mak problema ita-nian hotu. Ho nune'e ita nafatin iha pájina dahuluk nian, iha mós informasaun ne'ebé maka importante, iha redasaun mós deside ona katak ho nia títulu Tribunál Distritál Dili aselera kazu droga. Sin, ita haree kazu droga, iha ne'e mós notísia ne'ebé importante atu fó, iha tau iha pájina oin, hodi fó lembra ba ita katak iha kazu droga ne'ebé foin daudauk ita-nia autoridade sira lori kaer, depois lori ona ba julgamentu, maibé iha desizaun ne'ebá, iha lamentasoens ne'ebá desizaun sira-ne'e, maibé la signifika iha buat atu para ona ne'e, maibé kontinua iha kontinuidade ne'e sempre la'o. I oras ne'e katak husi parte Tribunál Distritál Dili kontinua aselera prosesu ne'e atu bele iha fó notifikasaun ba iha ema sira ne'ebé envolve iha kazu droga ne'e nian. Katak la'ós desizaun ida ba ida-ne'e, la'ós ne'e hotu ona, maibé sei iha ne'e oportunidade atu prosesa ba sira ne'ebé envolve iha kazu droga iha rai laran. Sin, aleinde ne'e, ita nafatin iha pájina dahuluk nian, informasaun ne'ebé maka importante ne'e. Ho nia títulu, Lú-Olo hein transfere ba Malázia. Sin, ida-ne'e relasaun ho ita-nia eis-prezidente da Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, ne'ebé maka foin iha la semana ida liubá sofre moras, baixa ospitál, i agora iha kondisaun di'ak ona, komesa alta ona, maibé presiza atu transfer ba iha Malázia, ba iha liur para hodi halo check-up ba iha ninia kondisaun saúde. Hanesan eis-prezidente, ne'e mós ne'e hanesan aset nasaun nian, ita tenke, hanesan Estadu tenke proteje sira, oinsá para sira asegura sira iha, no hodi fó kontribuisaun ba iha ita-nia dezenvolvimentu iha país. Ne'e maka ita-nia parte governu hanoin ona atu transfere nia ba iha Malázia, hodi nune'e bele hetan tratamentu ne'ebé di'ak ba iha nia saúde, tanba ita-nia prezidente hanesan ema gerrilleiru ida, ema mós iha kondisaun fíziku ne'e, ita bele dehan ho mós idade avansadu, presiza iha atendimentu ne'ebé di'ak, liuliu parte médiku nian. Loos, nune'e ita nafatin iha pájina dahuluk nian, informasaun ne'ebé maka importante mós ho nia títulu: Deskonfia irregularidade iha rekrutamentu F-FDTL i Komisaun Servisu Profisionál. Sin, ne'e lamentasoens husi ita-nia sosiedade, husi joven sira, estudante sira, husi movimentu universitáriu SASAL, atu MUSA, ne'ebé konsidera prosesu rekrutamentu membru foun FALINTIL-FDTL, deskonfia la iha la iha transparénsia, nakonu ho irregularidade, no mós polítika nepotizmu, sistema familiarizmu. Ne'e hanesan bele konsidera hanesan akuzasaun ida ba iha ita-nia prosesu sira ne'ebé la'o iha instituisaun FALINTIL-FDTL, hanesan sosiedade, hanesan mós estudante sira loloos, sira tenke buka, investiga didi'ak, halo peskiza ida hodi hatene loos prosesu sira ne'ebé la'o nusá, nusá maka ema sira balu tama, balu la tama, nune'e ita labele akuza sein ita iha faktu sira loloos. Iha ne'e ita-nia komisaun, hosi komisaun servisu, komisaun ba rekrutamentu ne'e nian, mensiona katak komisaun ida servisu profisionál, karik sira hakarak hatene loloos sira to'o iha ne'e para atu buka informasaun loloos, nune'e labele mosu akuzasaun sira hanesan ne'e. Sin, aleinde ne'e ita nafatin pájina dahuluk, informasaun importante mós nia títulu Avaliasaun Justisa, Liafuan Polítika. Sin, ne'e hatán ba iha deklarasaun hosi ita-nia Prezidente Repúblika ne'e nian, Prezidente Repúblika José Ramos Horta katak atu husu ba Nasoins Unidas atu mai haree, halo avaliasaun ba iha ita-nia sistema judisiál ne'e nian. Ne'e hanesan prezidente, apa, juís administradór Tribunál Distritál Dili, Afonso Carmona dehan katak sin, preokupasaun ne'e loos, maibé buat ida atu husu para Nasoins Unidas hodi mai halo avaliasaun ba ita-nia sistema judisiál iha ne'e ne'e la'ós prosesu ida fasil, maibé kuandu ema sira mak mai, timor ne'e, ita-nia sistema judisiál ne'e iha ne'e ladún funsiona di'ak. Maibé na realidade buat hotu la'o di'ak, mezmu iha fallansu balu ne'ebé mak ita presiza lori tempu para atu bele hadi'a. Di'ak, ho nune'e ita kontinua ba iha pájina daruak nian, pájina Polítika no Lei. Iha ne'e mai mós redasaun deside informasaun ne'ebé maka importante, sai hanesan headline ba iha pájina daruak ne'e rasik, ho nia títulu Fraternidade Umana la'ós hakuak autór krime. Sin, ne'e atu títulu ida-ne'e hodi fó hanesan informasaun ida ba iha ita-nia komunidade katak fraternidade ne'e atu lori Timor iha unidade ida metin hodi kontribui ba iha ita-nia dezenvolvimentu, maibé ita labele tolera buat ida krime. Se autór krime ne'e tenke bá hatán iha tribunál, buat hotu tenke funsiona hodi di'ak, tuir nia dalan. Ne'e maka labele interpreta katak fraternidade umana ne'e atu hakuak mós autór krime sira ne'ebé dala ruma oho ita-nia maluk sira iha tinan hirak liubá. Ida-ne'e maka notísia ne'ebé ita atu fó ba ita-nia leitór sira hodi bele akompaña mós kona-ba polítika governu nian opta fraternidade, dokumentus fraternidade umana iha rai-laran. Sin, aleinde ita nafatin iha pájina daruak nian Polítika no Lei, iha mós informasaun ne'ebé importante nia títulu, entrega karta kredensiál ba Prezidente Repúblika. Sin, ita-nia embaixadór foun hosi Uniaun Europeia, ninia Mark Friedrich, ne'e ofisialmente entrega karta kredensiál ba iha Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha loron hirak liubá. Atu komesa halo nia kadeira hanesan embaixadór, hanesan mós ema diplomátika iha ita-nia rai-laran. Sin, aleinde ne'e ita nafatin pájina daruak nian, AFALU relata servisu operasaun konjunta ba Prezidente Repúblika. Sin. Ne'e notísia ida ne'ebé ita atu oferese ba ita-nia leitór sira, liuliu liga ho ita-nia ekipa operasaun konjunta ne'ebé kompostu husi polísia no mós F-FDTL. Ita mós tenke hatene katak depois de operasaun iha ona ekipa ida-ne'e halo ona servisu, sidade Dili komesa hakmatek, mezmu iha lidun balu, ema sei mosu hanesan tuda malu, baku malu, maibé la hanesan uluk akontese iha sidade ne'ebé maka perturba tebetebes ita-nia estabilidade iha rai-laran, iha liuliu iha kapitál Dili. Loos. Ho nune'e ita kontinua ba pájina tolu nian, Sidade no Krime. Iha ne'e mós redasaun deside ona, informasaun ne'ebé maka importante ba iha pájina datoluk ne'e maka oitavu governu sei hasai komunidade uma-kain 20 husi Aitarak Laran. Sin, iha pájina toluk ne'e Sidade no Krime, ita hili deside ida-ne'e sai hanesan iha headline ba iha pájina tolu ne'e nian, iha ne'e atu liga ho ita-nia komunidade sira ne'ebé hela iha Aitarak Laran, uma-kain 20. Ne'e la'ós ema uitoan, iha barak ida, kuandu atu iha ne'e atu fó hanoin katak se ita-nia estadu, ita-nia governu atu hasai ita-nia komunidade sira tenke sai ho dignu, trata sira ho dignu, nune'e hanesan ita-nia Konstituisaun hatete katak ita-nia sidadaun timorense iha direitu atu hela iha pedasuk ida, nune'e karik governu hanoin atu utiliza fatin sira-ne'ebá, hasai sira ho dignu, lori sira bá tau iha fatin ne'ebé dignu, nune'e labele mosu lamentasoens, ou labele mosu deskontentamentu husi ita-nia komunidade. Ukun-an ida-ne'e la mai mesak, mas mai husi povu tomak ninia kontribuisaun. Tanba ne'e iha ukun-an, iha hanesan governu tenke jere didi'ak ninia povu ne'e, atu sira hotu sente sentidu husi ukun rasik an ida-ne'e nian. Labele sai fali dehan katak ukun-an ne'e atu tau fali povu ne'e hanesan fali lixu, hodi bá sai sira hanesan karau, ne'e labele, tuir sosiedade sivíl sira-nia interpretasaun, maibé ami hanoin katak governu sei iha solusaun ne'e dignu ba ita-nia komunidade ne'ebé família uma-kain 20 ne'ebé oras ne'e daudaun iha okupa hela rai estadu iha Aitarak Laran. Ho ita nafatin pájina datoluk nian, iha Sidade no Krime, iha ne'e mós informasaun ne'ebé importante, ho nia títulu Rai Marconi na'in husi Estadu. Sin, ne'e atu fó hanoin ba koda katak rai sira iha rai iha Marconi ne'ebá, rai Estadu ne'e nian, informasaun ne'ebé ita hetan hosi ne'ebá, katak rai ne'ebá mak komunidade. É klaru, katak rai hotu iha Timor-Leste, rai sira-ne'e mesak Estadu ne'e nian, la iha rai ida komunidade nian. Tanba Estadu ne'e mai husi ida maka rai ne'e, ida maka rai, ida maka povu. Povu la iha mós la iha Estadu, rai la iha mós la iha Estadu. Rua ne'e tenke iha, iha povu, iha rai. Tanba ne'e maka iha ne'e, iha fó hanoin katak rai Marconi ne'e mós pertense rai Estadu, maibé iha ne'ebá mós iha povu mak okupa, hanoin iha ita-nia governu tenke oinsá atu dignifika ita-nia povu sira ne'ebé hela iha ne'ebá. Rai, jeralmente iha Timor ita seidauk iha, foin seidauk iha direitu ba rai, foin iha direitu ida atu uza ninian, seidauk iha direitu hanesan na'in ba rai. Tanba iha tempu portugés, só ema ida rua de'it mak iha sertifikadu ba rai, iha okupasaun Indonézia ninian, iha sidadaun lubuk ida mak hetan sertifikadu ba rai, iha ita ukun dekada ba ukun an ninian, ita seidauk iha sertifikadu ba rai, nune'e ita husu atu ita-nia Estadu atu trata ita-nia sidadaun sira ne'ebé hela iha Marconi ho dignu, no mós la'ós iha Marconi de'it, mós iha territóriu Timor, inklui uma-kain 20 ne'ebé agora okupa hela rai Estadu iha Aitarak Laran. Ya, ho ita kontinua ba pájina dahaat nian, pájina edukasaun no umaniora. Iha ne'e mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante, sai hanesan headline ba iha pájina edukasaun no umaniora nian maka eskola internasionál barak la akredita. Sin, ne'e informasaun ne'ebé atu fó ba ita-nia komunidade sira katak, depois de ita ukun an, além ita iha ona Ministériu da Ministériu Edukasaun, no ba ona eskola sira loke eskola sira ba tantu hosi ensinu báziku to'o iha universitáriu, eskola barbarak, inklui eskola sira hanesan eskola internasionál, barak maka loke sira halo sira atividade iha rai-laran. Maibé, nia mekanizmu halo nu'usá maka to'o agora eskola sira-ne'e barak la akredita, ida-ne'e kestaun ba iha Ministériu Edukasaun maka atu bele kontrola ninia, mas tanba ida-ne'e iha ninia kompeténsia. Tanba saida mak autoriza ema sira-ne'e iha, halo sira-nia atividade, tanba atividade eskola sira-ne'e ita-nia sidadaun sira-nia oan ba eskola iha ne'ebá, ita mak ita-nia oan sira ba eskola iha ne'ebá, Sira la akredita, sira katak sira-nia eskola ne'ebá mós, sira tenke sira mós ba eskola iha buat ida ke la iha legalidade. Tanba ne'e mak ita husu Ministériu Edukasaun atu bele fó atensaun ba iha, ba problema liuliu ba iha eskola sira ne'ebé maka ema sira, ita maluk sira tama tiha iha rai-laran. No mós husi ema estranjeiru balu mai ho intensaun di'ak atu kontribui dezenvolve ita-nia rekursu umanu, maibé ita ladún oinsá atu fasilita sira, legaliza sira para sira hala'o sira-nia knaar ho, bele nune'e labele mosu eskola barak la iha, internasionál barak la iha, la akredita ne'e, problema ne'e falla iha Ministériu Edukasaun nian. Loos, i aleinde ne'e nafatin iha pájina dahaat nian kona-ba kontribuisaun feto importante ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Sin, iha Timor-Leste, buat ida dehan igualdade de jéneru, feto iha direitu hanesan mane, ita la iha diferensa entre feto ho mane. Ne'e mak kontribuisaun feto iha dezenvolvimentu ne'e, ne'e la'ós buat, la'ós agora feto mak tenke kapasita sira-nia an oinsá atu kontribui. Feto barak kuaze kontribui. Se ita daudaun ita haree katak hanesan ita-nia eis-deputadu ida-ne'e, Judith, ema ne'ebé uluk kontribui kedas, hahú iha inísiu ita ne'e, sira feto barak, la'ós ne'e de'it, mas barak tebetebes mak kontribui, ita funda rai ida-ne'e, envolve mós ho feto ne'e. Ne'e feto ne'e kontribuisaun ba iha dezenvolvimentu ne'e, desde inísiu to'o agora boot tebes. Loos. Sin, ho nune'e ita nafatin pájina edukasaun no Humaniora, pájina dahaat nian. Iha mós informasaun ne'ebé importante kona-ba Unidade Patrullamentu Fronteira fó formasaun ba komunidade. Sin, ne'e ita-nia autoridade sira ne'ebá, sira mós atu fó formasaun ba ita, fó formasaun ka hanesan edukasaun sívika ba ita-nia komunidade sira, oinsá liuliu iha fronteira, oinsá ita-nia komunidade sira bele komprende buat ida lei, dala ruma tanba sira la komprende, dala ruma iha ne'e situasaun balu obriga sira, maibé katak ita-nia lei ne'e, iha buat balu bele admite, iha buat balu labele, ita labele la admite, ita para atu bele, ne'e, kuandu ita hakat liu ida-ne'e, maka ita kontra ona lei, ida-ne'e ita tenke hasoru ona ita-nia autoridade sira liuliu hanesan UPF ninian, ne'ebé sira hanesan seguransa iha parte iha liña fronteira nian, oinsá atu sensibiliza ita-nia komunidade sira hatene kona-ba lei ne'ebé vigora iha ita-nia rain, liuliu iha fronteira ninian. Sira-nia prezensa iha fronteira mós la'ós de'it atu haree ema estranjeiru mak atu tama mai ita-nia laran, maibé mós liuliu ita-nia komunidade rasik dala ruma hakat ba ema nia rai, la iha, la liuhusi prosesu legál sira. Ita loke tan iha fronteira sira ne'ebé ita loke, maibé iha dalan-dalan legál sira mak loke, maibé ita-nia komunidade dala ruma uza liu iha dalan sira la iha, ilegál sira-ne'e, ida-ne'e maka fó risku ba ita-nia seguransa liuliu iha liña fronteira. Formasaun sira-ne'e importante ba ita-nia komunidade sira liuliu iha liña fronteira. Sin, aleinde ita kontinua ba pájina dalima nian, pájina saúde. Iha ne'ebé mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante loos, sai hanesan headline ba iha pájina lima nian maka ekipamentus kardiu no kankru estabelese iha Lahane. Sin, ida-ne'e atu informa ba komunidade katak ita-nia governu, liuliu iha Ministériu Saúde komesa ona esforsu maka'as oinsá atu bele kria ona ekipamentu sira ba liuliu ba iha moras sira hanesan kardiu no mós iha kankru nian. Moras sira ne'ebé perigu, moras sira ne'ebé oho ema lalais. Ya, ho ita-nia katak, ita-nia governu mós, parte Ministériu Saúde mós esforsu hela, iha ne'e ita haree katak ita bele haree, iha notísia laran ita bele haree katak ita-nia ministériu mós hanoin ona oinsá atu haruka ita-nia médiku sira ba foti espesialista iha área, ba responde ba iha moras sira ne'ebé ita iha liuliu ita ba iha soru. Tanba durante ne'e ita iha moras balu ita labele atende, ita-nia médiku sira iha Timor, liuliu iha Hospital Nasionál labele hatán, labele atende sira, tenke transfer ba liur, ne'ebé ho ninia kustu boot, nune'e ho hanesan ne'e, ho kriasaun sira hanoin sira hanesan ne'e bele ajuda ita-nia komunidade duké ba iha liur, maibé bele halo tratamentu. dezenvolvimentu iha nia rai de'it, maibé bele hetan kurativu ba sira-nia moras ne'ebé sira hasoru. Sin, ho nune'e ita kontinua ba iha pájina neen nian, pájina ekonomia. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé sai headline ba iha pájina neen nian ho títulu Kontrola Rikusoin Tasi, Investe Maka'as ba PNTL no F-FDTL. Sin, ami iha redasaun foti ida-ne'e sai hanesan to'o iha ne'e headline ba iha pájina ekonomia nian katak ita instituisaun F-FDTL, PNTL ho F-FDTL ne'e presiza investimentu ida maka'as. Oinsá instituisaun rua ne'e iha nia kbiit hodi kontrola, hodi tau matan ba ita-nia rikusoin sira-ne'e. Tanba sira mak lutu, sira-ne'e, forsa rua ne'e mak lutu nasaun ne'e nian. Lutu nasaun ne'e la'ós lutu de'it ba iha povu, la'ós sidadaun sira ne'e, ita-nia rikusoin sira, maibé inklui ita-nia rikusoin sira ne'ebé mai tantu iha rai-maran no mós iha tasi laran. Kuandu ita la kria kondisoens, la iha investimentu, la kria kondisoens ba iha instituisaun rua ne'e, seguransa rua ne'e, ita labele halo buat ida. Ema mai na'ok ita-nia ikan mós labele halo buat ida, tanba ita la iha ró, ita la iha kondisoens para ita bele bá tama iha tasi laran, bá hodi kontrola ita-nia, tau matan ba ita-nia rikusoin sira. Nune'e mós iha rai-laran. Kuandu ita la kria kondisoens sira iha liña fronteira, ema bele tama mai ita la hatene. Tanba ita sá tan iha liña ne'ebá, mesak ita-nia malus, ita-nia metan hanesan de'it, kór hanesan de'it, tama mai katak ita-nia malus sira mak ne'e, mas lae, ema seluk ne'ebé mai buka hela ita-nia rikusoin iha rai-laran. Di'ak, ho nune'e ita kontinua pájina hitu, pájina desportu nian, kona-ba UPF realiza jogu komunitáriu anima komunidade. Sin, iha pájina desportu nian, kona-ba jogus ne'ebé ita-nia hosi parte ita-nia seguransa sira ne'ebá hodi anima ita-nia komunidade. Ne'e hanesan jogu anima ida ba ita ho ita-nia komunidade sira ne'ebé hala'o iha Balibo, postu administrativu Balibo. Ida jogu ida para atu anima ita-nia komunidade sira ne'ebé hala'o hosi ita-nia polísia fronteira nian. Ho nune'e ita kontinua ba iha pájina ualu nian, hanesan baibain pájina publikasaun bahasa, i no mós pájina sia mós opiniaun ne'ebé maka ita liu ona. Ita kontinua kedas ba iha pájina 10 nian, pájina jerál. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante sai hanesan headline ba iha pájina 10 ne'e maka ANAAS IP difisil kontrola perfurasaun bee. Sin, ida-ne'e hosi Autoridade Nasionál Água no Saneamentu, instituisaun públiku Estadu nian, ne'ebé maka sira atu tau matan ba ita-nia perfurasaun bee nian. Ne'e instituisaun ne'ebé ita kria, instituisaun públiku, ne'ebé ita-nia governu kria para tau matan ba ita-nia bee, instituisaun ida, ita haree katak ne'e mós parte ida hanesan fontes ba rendimentu ba Estadu nian, maibé durante ne'e ita katak seidauk iha jestaun ida di'ak ba iha bee, ba iha área ida-ne'e nian, nune'e ita haree katak, ya, iha ita-nia sosiedade kuaze barak maka la hetan, la asesu ba bee moos, iha parte balu komunidade asesu ba moos, maibé hosi sira-nia esforsu rasik, sira rasik halo perfurasaun ba bee, ida katak instituisaun ida-ne'e bele servisu di'ak liu, oinsá atu bele fó atendimentu ne'ebé di'ak liu iha parte bee nian, bee moos nian. Ita haree katak ho esforsu sira mak ne'e halo, ita hein katak populasaun sira iha Dili la presiza tan atu ke'e rasik, buka rasik bee, maibé sira iha bele asesu ba bee ne'ebé fornese governu nune'e, sira mós bele kontribui, liuhusi bee bele kontribui mós ba iha ita-nia reseita ba Estadu nian. Sin. Ho nune'e ita kontinua ba pájina 11, pájina kontinuasaun nian. Maibé nafatin iha mós informasaun ne'ebé importante, ho nia títulu Malázia apoia Timor-Leste. Sin. Malázia, ne'e mós hanesan ita-nia nasaun amigu ida, ne'e mós parte, mós hola parte mós iha nasaun sira, iha nasaun parseiru, ita-nia nasaun parseiru. Durante ita liberta atau sai husi okupasaun, sira mós kontribui tebes ba ita-nia país, sira mós la haluha atu fó nafatin apoiu ba sira, ba ita, liuhusi apoiu bilaterál sira ne'ebé mak ita presiza. Durante ne'e Malázia, Timor-Leste ho Malázia iha relasaun diplomátiku ne'ebé di'ak tebes. Loos, ikus liu iha pájina 12, hanesan baibain, pájina figura nian. Sin, ida-ne'e figura ne'ebé ita ohin ita fó ba ita-nia leitór sira maka Norberta da Costa Correia, ita-nia joven feto ida moris iha Uatulari oan ida, ne'ebé moris iha tinan 1996, iha Apalakoi, postu Uatulari, munisípiu Viqueque. Ida-ne'e ita atu, ne'e atu ita atu mensiona iha ne'e ba leitór sira bele hakarak atu hatene di'ak liu ita-nia figura ida-ne'e, bele lee, bele sosa jornál STL, lee iha ne'ebá bele komprende di'ak liu saida mak nia hala'o durante nia moris tomak. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál ba publikasaun jornál STL edisaun ohin loron nian. Tanba ne'e ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efisiana da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.